Tipramo thaningei sengkra takhok sudir sungsarno yakari kelang thangka umor 50 ni umor bongkha blaikno samung tangkra obahanyo adongei obahanyo patiningei samung tangnai belai kheno munggana obahaikeno sungsarno yakal kelang thangma bagoi nukhungrok jotono kha khamjak obahanyo TTADC hapangni MDC Ganesh Deborma tei MLA Biswajit Koloi tei AGS Chandrojoy Rupini phainai phaikya bini langmano obahanyo kha khamani borok obsaka obahanyo sungsarni yakar thanai belai kheno borok kha kathar khlaiui mothani hingui borok tipra mothani hingui Tini kumtia bazarni ganao Bikram also very place. This will very place. Sini kharsa. Sal kolok orang Bikram kana khlai dongna. Orang sudi dongna. Bo Mia sini Razbon Abidjan agat lawa. Kami kitli ayai. Jebel khatar ayai. Bini bisa stok ayai. Bini nama adi thangka nama soi thangka. Awani bagai sam saini joto Tipramo thak khainai. Sengkala kha khamaja. Tamni bagai hingkai Ishwar bono samung nangjagai kelangkha